non tibi dixeram vir illustrissime te cancellarium fore non tibi gratulor sed regi aeternas ingeniosissimi et fortissimi principis laudes canamus qui non ducit de superstitione triumphum qui te et philosophiam et romulquis citur si uis mihi scribere lute pergo, ampergo ubi tu an celebrandis scipulam uisam ut in magistrum possem videre Tibi devotissimus et devotissimus, Voltaire, octobris calendis, anno millesimo septingentesimo quadragesimo tertio. Versupra titulos. Omnes homines edoces, compatriae mores emendas, dignus est Frederico Magno, et tus liber te dignus. Maximam partem iam per legi, et si quid focopus opus poset adre meae erga venerationi, te magis et magis admirarer. Tibi gratias ago quam plurimas, tui et tuorum semper venerabundus, Volter, Potsdam, die octavo mensis novembris, anno millesimo septingentesimo quinquagesimo. tibi gratia sago quam plurimas, ver et optime, de tuo quam mihi promittis patronio. Iaente mi ratus sum, pris corum, qui litteras restituerunt et bonas artes, senatorum budaiorum et tua norum, elegantem et peritissimum aemulatorem, scientiae pae noblitae restitutorem, et aetatis tuae ornamentum. Nunc iterat belgas facio, et cras proficiscor cum illustrissima mulire, quae latinae linguae perita, nunc ad graecas literas avidum doctrinae animum applicare inquat, et quae geometriae et fysicae potissimum addicta, e eloquentiae et poesios lepores non de dignatur, quae qua cuto iudicio et summa convoluptate Virgilium, Miltonum et assum perlegit. Ciceronum et ad Si alicuius libri opus tibi est, quin his tantum pro vincis ad qua spergo repriuntus sit, iubere potes, et mandata tua exequar. Te veneror, et tu sesse velim, Voltaire. Celeberrimo Gerardo Friderico Muller salutem plurimam dat Francicus Voltaire. Si longo et gravi morbo non labora vissem, citius tibi et veneranda imperali academiae, quas debio reddidissem gratias. Semper mi sum, quantum orbi terrarum utilitatem afferent, tot nova virorum doctissimorum collegia, quae quasi communem inter se rem publicam ere exerunt, a finibus Italiae, usquad Fidlandiae terminos. Quinter se dimicent reges, academiae vinculo sapientiae unitae sunt, et cum e san ambitio tot regna perturbet, tot de vast et provincias, amor bonarum artium anglos, germanos, gallos, italos, arcte conjungit, et utita dicam ex omnibus populis, se electum unum populum efficit. Sed praecipue mira semper veneratione, prosquare vestram imperialem academiam, quae nata est cum Petri Magni Imperio, et aedificata cum urbe Petropolio, in loco antea Europae fering noto, ubi nec ulum civitatis vestigium, nec rusticorum apalium erat. Haec omnia de Nicilo creavit Magnus ille legislator, et nunc iam non volumina vestra societate prodierunt in lucem, in quibus multare repriuntur, quae eruditissimus etiam possint erudire, cum nifilde ho genera in publicum exirit, in multis antiquorum et florentibus imperiorum metropolibus. Expecto ardentissime decimum volumen, quod ceteris, quae antenio et in celeberrima dominae duciatelet bibliotheca reposita sunt, cum summa voluptat adiungam. Si mea me valetudo patitur ad huc studis quae amavi et colui operandare, In Latinam linguam vertam dissertationem quam nunc perime misi anglicae scripta ad regiam Londini societatem et italicae ad institutum Bolognianum quibus illustribus academis ab hinc aliquot omnes sum aggregatus agitur in facti atriba de antiquis petrificationibus et coniectis, ut aiunt ubique stupendarum quas terrarum orbis dicitur expertus fuisse mutationum monumentis. Hanc tibi vir eruditissim et celeberrime, mitta un latine elaboratam, et meas academia iudicio submittam cogitationis. Cetrum nunca honoris mihi ab academia conferti immemorero, te rogo nixe, ut velis socis tuis omnes animi mei sensus gratitudinem venerationem, curam, amorem testificari. Quessem Berlonini de creuram us quad urbem Petri Magni iter facre, et cunta tanti hominis vestigia et opera intueri, sed precipue academiae et uorum spectatores laudum, nec mea valetudo, nec temporum opportunitas fac me permiserunt frui voluptate nunc magna me consolatio recreat, cum me unum e vestris civibus putem. Vale, et mihi, academiae gratiam et tuam, vitae meae ornamentum conserva. Versae, die duode tricesimo mensis iuni, anno millesimo septingentesimo quadragesimo sexto.